Iya, nyanyi lagu apa ya? Serko nyanyi lagu apa? Alah, kau tuh ambil nyanyi aja kok pusing. Tinggal kau nyanyi bewa-bewa di dinding tuh ya udah jadi. Cicak-cicak di dinding. Ih, udah mainstream batu. Ih, ya kali aku nyanyi lagu ini. Oh, bagus nih. Ih, lagu ini aja aku nyanyi. Wih, mantap. WC memang terbaik kalau nyanyi. Ih, kenapa nggak ambil nilai di WC ya sekalian, biar suara bagus semua? Bah, pintarnya aku. Ih, nggak hebat juga sekolah nih, bah. Sumpah bagus banget suaraku. Siap jangan bangun kelas bah besok aku nih. Monica, maju. Sekali lagi, Bu. Sekali lagi, Bu. Wah.